Pamiarsa warga negara asing utawi WNA miwah wisatawan mancanegara sane wenten ring Indonesia patut anutin regulasi miwah hukum sane memargi. Ini keunucap katugesang oleh Bupati Badung Inyoman Giri Praste ring Mangunpura. Kaketut saking kantor berita antara, tanggal kali Juni Giri Prasto Nugesang indik kahanan ring lapangan sane akeh kepanggih oknum WNA sane mapari laksana kaon ring galah ukuran, paiketan saking Badung miwah Bali sane pindah ke Pahan Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI ngawiyang sapesire tamu sane raos saking Dura Bali patut anutin uger-uger sane memarki ring Indonesia. Dani Mausang paiketan dane rawe mangkin sampun ngranjing tatanan pariwisata berkualitas melarapan nguangun perkanti sareng imigrasi untuk nureksain wisatawan sane rauh ke Bali. Ipun sane pacang melancaran ke Bali patut sehat jasmani rohani. Punika mawinan Bupati Giri Praste nyarengang samian bage antuk masikian ngerakse pemargi uger-uger ring lapangan inggian majang krama wiadin tamyu asing. Pinaka Pahan Negara sani medrebe dasar hukum, Kabupaten Badung talers tata anut ngemargiang law enforcement. Bupati Giri Prasta ngawawahin pemerintah Kabupaten Badung kesarengin Forkopimda Badung, inggian Polres Badung, Polresta Denpasar, Polres Kawasan Bandara, dan Dim 1611 miwah kejaksaan sampun medue tim antuk ngemargiang gerakan penertiban sah nambakin pamuruk hukum oleh tamu asing. Sadurungnya nih Gubernur Bali Wayan Koster sampun medalang surat edaran terbaru indik kewajiban miwah rarangan majang wisatawan mancanegara sani munggah ring surat edaran nomor 4 tahun 2023. Dani Mausang wisatawan mancanegara patut nyinggihang kesucian pura wiaden simbol-simbol keagamaan miwah adat istiadat, tradisi, seni, turmaning upacara keagamaan. Gubernur Koster taler matutang wisatawan sane melancaran ke Bali kesarengin oleh pemandu wisata sane sampun medue izin, sane taler sampun tatas uning indik daya tarik wisata, kondisi alam, adat istiadat, karifan lokal sane sampun maurip ring jagat Baline. Bali Pos Kuningayang.